Thetha nomsuka nyoko sifebe nawe. Baby, thetha. umama Thetha womntanam. le bitch umnqondo wakho. Ubani ugogo uzokuyela msunu kanyoko bake nakubhaqa Baby, sifebe. umama Ubani womntana- ugogo? baby, baby. Msunu wakho kutheni le bitch isithi ndingugogo? Ungogo, baby. Umnqondo wakho msunu wesifebe. Bitch, plus nesi sifebe sakho. Siba sisibhanxa, Brenda. Suxaba sisibhanxa thanda uyeva. Ndakukhaba unye uyeva. Bona ke, bona. Uyeva? Betha. Betha. Sunqaba ndisisibhanxa ngubani le bitch umnqondo wakho? Bona, tshomi yam yona. Uxelinyo sifebe. Ngubani le bitch? Tshomi yakho yantoni le ndithetha umsunu ngam le bitch? Yona nto mfondini wena. Thetha thetha. Yona tshone yona khazicele ngokwakho yona le, ndakucela khazicele ngokwakho. Ayikho le xa uyithethayo yona. Mamela, funeka isidenge No. msunu wakho. Ithini voice note le bitch? Msunu kanyoko wakhe. He? Thetha na nantsi ikhona. Futhi mandithethe naye isifebe sakho. Yintoni kakaye voice note apha? Sengabantu. Uthi uphinde uthi uyandithanda kodwa wenza ikaka, masiyeke mandithandile. Yintoni eniyekayo? Itshomi yam mfondini yonela. Tshomi yakho uthi uhleli nogogo msunu kanyoko wakhe. Ngubani Inyoko ugogo? kanyoko wakhe. Ngubani Uthetha ugogo, ngam kule Brenda? voice note lo mntana. Uthetha ngayo Msunu ntoni? kanyoko wakhe. Uthetha ngayo ntoni, Brenda? Amswanyoko ndamthanda umakhulu wam, ngumakhulu wam ndohlala ndihlala naye lo kudala ndajola naye. It's been months now ndijola naye, ndohlala ndijola naye, and then ke ngoku ndimntisile ngumama umntanam lona ekugqibeleni. Andikufuni isifebe. Andifuni isifebe. Msunu kanyoko. Mswanyoko. Amswa.